Verstees, du bass de Raphael, du bass Heizermeeschter hei op der Lokomotiv 5519. Mir hu se scho laang net méi gesinn, mir vermëssen se e bëssen. Wat war an der leschter Zäit lass mat 5519? Oh jo, mir vermëssen se vill, dat stëmmt. Wat wor lass? Majo, 2019 hate mer eis lescht Faart am Dezember, do si mer vu Saarbrécken erëmkomm an du koum Corona. Du wor mol als éischt Paus. An dono koumen eis Voituren, déi während 6 oder 7 Joer laang am Ausland woren, du sinn déi mol erëmkomm. Mee dunn hu mer vu verschidden Normen an technesch Klengegkeeten hu mer missen an d'Rei maachen, déi Adaptatioune maachen, fir datt d'Maschinn erëm autoriséiert wär ze lafen. An elo si mer am Fong esouwäit gutt. Bis op ee ganz groussen Detail, dat ass en Équipement de sécurité, deen elo neierdéngs op der Eisebunn hei am Land iwwerall ass, an deen heescht ETCS, an dee brauche mir och, well soss kënne mir hei op dem, op der Streck um Réseau net fueren. An deen Équipement, dee misste mer hoffentlech kréien, mee esoulaang mer en net hunn, kënne mer d'Maschinn leider net de Leit presentéieren, wat natierlech schued ass, well mir hunn am Joer Dausende Leit alt mol, déi mer transportéieren. Se blénkt elo erëm, se ass elo erëm extrem schéin. Et ass awer elo ganz vill geschafft ginn an deene leschte Méinden a Wochen. Jo, am, jein, jo. Also mir hu missen effektiv eng Partie Aarbechten dru maachen, déi d'Eisebunn eis gefrot huet. An dat gëtt och gemaach, do hu mer och Ënnerstëtzung. Dat ass natierlech zäitintensiv. An dono sinn déi ganz Preparatiounsaarbechten am Fong geholl ze maachen, well Et gëtt jo kee Regelbetrib méi vun Damp, wat bedeit, dass déi ganz Infrastrukturen, fir Kuelen ze lueden, fir Waasser ze huelen, fir ofzeschmieren an, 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 Feierholz, dat ass alles net méi do. Dat heescht, dat muss alles koordinéiert ginn, op d'Plaz bruecht ginn, dann herno erëm ewechgeraumt ginn. Dat ass immens opwändeg. Also do si vill, vill, vill Handgrëffer néideg. An dat ass och eng vun den Ursaachen, firwat déi Technologie do, obwuel se leeschtungsfäeg wor, awer op Dauer dem elektreschen oder dem Dieselbetrib huet misse Plaz loossen, well do geet en eemol op de Knäppche gedréckt, dat geet duer an da funktionéiert se. Währenddeems hei muss een en Dag virdrun ufänken oder zwee, wa se soll lafen. Allerdéngs, wa se da bis waarm ass, d'Feier ass dran an 't ass alles opgeriicht, da si se meeschtens 20, 30 Deeg ënner Damp bliwwen, éier se dann erëm ausgemaach gi sinn. Da wor den Opwand net esou grouss. Fir déi Leit, déi déi Maschinn elo net esou gutt kennen, kanns de eis an e puer Sätz d'Geschicht vun där Lokomotiv hei zielen? Jo, déi Lokomotiv, déi huet eng beweegte Geschicht. Si ass 48 zu Wien op d'Welt komm an hei vun der CFL mat 20 anere Stéck, also jo, 19 aner Lokomotiven wéi si, ass se hei importéiert ginn, fir eben de Fuerpark, deen hei wor an dee 5 Joer Krich matgemaach hat, fir deen ze ersetzen, well dee wor ganz staark a Matleedenschaft geroden. An hir Aufgab wor et, Güterzich ze zéien, schwéier Güterzich vu mat Äerz, Stol a Kuelen, fir hei d'Land erëm nom Krich opzebauen. An dat wor och hir Haaptaufgab bis 1964, wou se dann an d'Pensioun geschéckt ginn ass. Dotëschent huet se awer och Persounenzich gezunn. Mee dat wor ni hir Spezialitéit. Hir Spezialitéit ass wierklech ganz schwéier Marchandisezich ze zéien, mat 40, 50 Ween, mat iwwer 1.000, 2.000 Tonnen, déi dann awer och net onbedéngt hu misse ganz schnell sinn, also mat 60, 70, 80 héchstens ass et iwwert d'Gleis gaangen. Jo, 55 19 huet, kann ee bal soen, glécklecherweis dunn en zweet Liewe kritt no der Pensioun. Wéi ass dat da gaangen? Majo, wéi se an d'Pensioun gaangen ass, ass se fir een Euro un d'Beetebuerger Gemeng verpacht ginn an do koum se dunn an de Park als Ausstellungsstéck. An am Park stung se dann do, ganz vill Leit kennen se och dohier. Op 20 Leit, déi op d'Kabinn kommen, soen der 17 vun hinnen, Ah, ech hunn, dat ass déi, déi am Park stoung, ech hunn do drop gespillt, wéi ech kleng wor. An an den achtzeger Jore wor se dunn uerg, uerg gerascht an an engem zimmlech desolaten Zoustand. An do ass déi Initiativ op d'Welt komm, se erëm ze restauréieren. An domadden och d'Grënnung vun eiser asbl 5519. Zesumme mat der Hëllef vun der Eisebunn. vum Péitenger Atelier, vum Sites et Monuments an eben och vun deene Leit, déi do éierenamtlech geschafft hunn, ass se a Stécker geluecht ginn an zum Deel hei zu Lëtzebuerg restauréiert ginn an den Eisebunnsattelieren an dono awer och an d'Ex-DDR op Meiningen, wou nach déi ganz Infrastruktur a Maschinnen zum Deel an den Know-how op prett stungen, fir déi Lokomotiv erëm fahrtüchtig ze restauréieren, well dat ass nämlech dat, wou et drop ukënnt. Eng Damplokomotiv, déi kal do steet, dat ass, dat ass nëmmen kal, dat ass kale Kaffi. An wann ee se fuere gesäit, wann ee matfuere kann, et richt ee se, et héiert ee se, et gesäit een dee Spektakel mat Damp an deen dann schwaarz ass oder wäiss an ewell Fonken, dat ass wierklech eppes ganz, ganz, ganz aneschtes. An dofir hoffe mer, dass déi Saach mat ETCS och wierklech erëm an d'Rei geet, a geschwënn, fir dass d'Leit eben do dovunner profitéiere kënnen. Bei den Dampmaschinne kënnt jo dann niewent deem, soe mer enke modernen, quasi computergesteuerten ETCS nach eppes aneschters derbäi. Mir mussen, déi Lokomotive mussen dann och all Joer eng sougenannte Kesselrevisioun maachen, fir dass se iwwerhaapt däerfe fueren. Wéini ass déi lescht gemeet, respektiv wéini ass déi nächst fälleg? An ass dat och schonn, soe mer enke, finanziell a materiell assuréiert, dass mer se um Liewen halen? Jo, also op deem Punkt gesinn ech kee Problem. Déi Kesselrevisiounen, déi ginn hei zu Lëtzebuerg gemaach mat der Luxcontrol. Dat ass keng grouss Affär. Do musse mir natierlech de ganze Kessel opmaachen. Do ass iwwerall, bon, dat ass e bëssen Aarbecht an da kënnt een, dee kënnt da kucken, eng Kéier wa se kal ass, eng Kéier wa se waarm ass an da kréie mir de Stempel, dann ass de Kessel erëm gutt fir e Joer. Och déi aner technesch Revisiounen ginn zum Deel entweder mat der Hëllef vun der Eisebunn oder eben dann och zu Meiningen gemaach. Do ass der ëmmer e gréisseren Akt, do muss all, en moyenne all 5 Joer muss se hin fir eng grande révision générale, esou wéi déi aner CFLs-Lokomotiven och. Do gëtt et keng Ausnam. An dat ass dann, dann ass se e Joer fort. Mee do hu mer dank dem Site et Monuments INPA hu mer elo awer, säitdeems se 1992 erëm a Betrib ass, hu mer do en zouverlässege Partner, deen déi Käschten do iwwerhëlt. Sou dass op deem Plang am Fong alles gutt geet. An do soe mir och Merci dofir. Mir hunn elo am Fong och 3 Partner, déi ugeschwat gi sinn, CFL, d'ASBL 5519, d'INPA. Weem seng Maschinn ass et dann elo schlussendlech? Jo, dat hat ech vergiess ze soen. Et ass nach ëmmer der CFL hir Maschinn. Si ass zwar fir en Euro gepacht ginn, awer der CFL ass ëmmer nach hire Proprietär. An dat ass e Statut, deen och zimlech exzeptionell ass, mee ech mengen, do kann d'Eisebunn stolz drop sinn. An ech mengen, se sinn et och, well se kënnen dem Public do eppes presentéieren, wat ganz aussergewéinlech ass. Och aus enger anerer Ursaach aussergewéinlech, well et ass en Unikat an Europa, a Westeuropa ass et déi eenzeg vun deem doten Typ, déi nach fiert. Et ginn zwar an Däitschland déi eng oder déi aner, déi nach enzwousch an engem Musée steet, Mee an Däitschland sinn déi Maschinne schonn an de fofzeger Jore verschrott ginn. An aus där Ursaach ass dat schonn eppes ganz Extraes, wat mer do stoen hunn a wat mer och gäre géife weider am Betrib halen, wann et nëmmen iergendwéi méiglech ass. D'Maschinn ass de Moie mat engem Diesel heihinner bruet ginn. Wéini kënne mer se dann erëm eegeméisseg op der Streck gesinn? Wat sinn déi Pläng fir déi nächst, loosse mer soen, Méint? Hoffe mer jo, dass mer se erëm gesi fueren op der Streck. Do sinn ech als klengen Heizer iwwerfuerdert. Ech leeden Är Fro awer weider un déi, déi iwwert eis stinn an déi do, bei deenen d'Décisioun an den Hänn läit. Ech ginn dovunner aus awer, dass dat nach e bësselchen dauere wäert, well dat ass keng esou eng einfach Entreprise, den ETCS do op déi Maschinn ze kréien. Dat ass keng Serienproduktioun, dat ass, dat muss schonn extra fir déi Maschinn studéiert ginn an déi Saache brauchen Zäit, se kaschten och eppes an mir hoffen awer, dass déi Problemer wierklech gemeeschtert ginn, well also et wär schonn en décke Verloscht, wann dat net géif an d'Rei goen. Wéi gesot, mir hunn d'ASBL 5519, du hues et selwer gesot, Et ass vill benevol Aarbecht dran, et gi awer och bestëmmt vill Sue gebraucht, loosse mer esou soen, och fir de Veräin, och och wann, wéi gesot, INPA hëlleft an esou weider. Wéi kann een der asbl 5519 hëllefen? Majo, mir sinn als asbl hu mir en Internetsite a. Mir hunn do, do hu mer e Shop, do kann een eis Artikele kafen. Mir si frou iwwert all Memberskaart, déi mer kënne verkafen. Dat ass fir eis eng finanziell, awer och psychologesch Ënnerstëtzung. Mir gesinn, dass déi Aarbecht, déi mer man, vun de Leit geschat gëtt, appréciéiert gëtt, an dat ass wichteg fir eis. Et kann een natierlech och en Don maachen oder och eventuell mol matfueren, wa mer eng Manifestatioun hunn, kucke kommen, sech déi Saach mat eis schwätzen an de Leit dovunner erzielen. Wat se gesinn hunn an ob dat da flott wor. Wat kann een dann dem Heizer nach wënschen fir déi nächsten Zäit, dem Heizer perséinlech? Dass mer en ETCS kréien. Voilà. Ok. Ma ech wënsche villfalls vill Spaass da weider beim Schëppen. Dat si jo all Kéiers e puer Tonnen, déi do eraginn. Dee Spaass ass ëmmer do. Et ass eng schwiereg Aarbecht, déi hautzedaags, dat géif ech awer nach gär soen, also et ass eng schwiereg Aarbecht, déi hautzedaags ganz exzeptionell ginn ass, well mir haten d'lescht Kéier e Kamerateam op der Kabinn an do ass d'Kamera net méi gaangen, well do woren et iwwer 80 Grad. Dat wor zwar am Summer. Oder bei deenen 80 Grad muss een och schëppen. Et muss ee fir d'Energie suergen, et muss een déi ganz Maschinn am Grëff hunn an dat ass ganz, ganz faszinant, esou en déckt Déier kënnen ze maîtriséieren an dass et engem follegt. Well et ass net eng Maschinn, déi eppes vum selwe mécht, si ass 100 Prozent op de Mënsch ugewisen, op dem Mënsch säi virausschauend Denken, op säi Gespier, op säi Gehéier, op den Tastsinn. Mir mussen se taaschten, mir mussen d'Lager upaken, fir ze kucken, ob en déi gutt schaffen, ob en déi net ënner Uelegmangel leiden. Et si sou vill Saachen, déi Appell un d'mënschlech Kapazitéite man, an déi déi Saache maachen et, dass dee Beruff an déi ganz Maschinn eng grouss Faszinatioun ausüübt op Kleng a Grouss. Voilà, ech merci.